Шена а хьарам дина ду иза, АллахӀ ву-кх, шена луъург дан йиш йолуш ву иза, فعال لما يريد, шена луъург деш ву иза АллахӀ. Шена луъург дан йиш йолуш ву иза. Цуьнга ца дайта мила ву? Цхьа а вац-кх. Шена луъург деш волушехь АллахӀ боху, и зулам ша шен дегӀана а хьарам дина ву, шуна а юкъадиллина ша и хьарам дина. И зулам шуьга хьарам дина ду, ша дихкина ду, فلا تظالموا, зулам ма делаш аьлла. Дала вай лардеш ду, жоьжахати вай ца дахийтархьама. АллахӀа шен дегӀана а хьарам дина ду иза, дуккха а аяташкахь даьхкина иза, хьадисехь тарвелаш. АллахӀ Дала ма аьлла сурат Фуссилат чохь, Къуръан чохь, عز وجل: وما ربك بظلام للعبيد. Дала боху, хьан АллахӀ, хьан Дела ма вац шен лайшна зулам деш. АллахӀ вац зулам деш цхьанне. وما أنا بظلام للعبيد, аьлла Дала сурат Къаф чохь. Ша ма вац шен лайшна зулам деш, юха а. Юха а Дала суратул Кахф чохь далийна, عز وجل: ولا يظلم ربك أحدا. Хьан Дала цхьанне зулам дийр долуш дац. Суратун Ниса чохь далийна Дала: إن الله لا يظلم مثقال ذرة. Мискъала зарратал а цхьанне зулам дийр долуш вац ша, аьлла Дала. Дуьненахь, эхартахь цхьанне ша зулам дийр долуш вац, боху Дала. Мискъала зарратал. Жима атом, молекула, оццул кӀезиг долчу хӀуманца ша цхьанне зулам дийр долуш вац, боху Дала. Амма адам зуламе хуьлуш ду, керстаналле чу атта доьдуш ду, Дала и ма хьахийна: إن الإنسان لظلوم كفار. Адам баккъалла зулам деш, керстаналла деш хуьлуш иза. АллахӀ Дала лардарх чӀогӀа нахьйу деш лардина вай оцу доккха хир долчу зуламах. Дала хӀусамаш хӀаллак ма ца йо, ярташ дӀа ма ца хьокху, мехкаш дегош, адам хӀаллакдеш ма дац, оцу меттехь зулам даьлча бен. Зулам бахьана долуш бен. АллахӀа суратун Намл чохь ма аьлла: فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا. И шахьарш, и хӀусамаш тӀекӀалтоьхна йохийна ма яра ша, и дӀалаьцна ма бац уьш, بما ظلموا, шаьш дина зулам бахьана долуш бен. Цара динарг зулам долу дела, оцу зуламанца дӀалецна бу ша. Зулам дина доцуш ша дӀалаьцна ма яц цхьа шахьар Дала. Дакъазавалар, хӀаллакьхилар, дуьненахь, эхартахь дакъазавалар зуламо тӀедогӀуш ду. Муха? АллахӀ Дала ма аьлла сурат ТӀахӀа чохь: وقد خاب من حمل ظلما. Баккъалла ма дакъазваьлла и зулам деш берш. Дала боху, зулам деш верг чӀогӀа дакъазваьлла. Цуьнан дакъазалла, АллахӀ дакъазваьлла аьлча, и нисван мила ву, цхьа а вац-кх. ХӀаллакьхилар бахьана баккъалла зулам царна ду. فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين. Дала боху иза сурат ИбрахӀим чохь. Ша вахьюне динера цаьрга, шу Дала баккъалла зуламхой хӀаллакбийр ма бу аьлла. Декъала ца хилар зулам бахьана ду. إنه لا يفلح الظالمون, Дала боху де. Ма декъала хир вац зулам деш верг, боху Дала. Тилар, дакъазваьлла, нисвала некъ боцуш тиларча лелар, иза бахьана хӀун ду? Зуламо деш ду. ويضل الله الظالمين, аьлла де Дала. Зуламхой тилор бу ша. Цара нисбан некъ буьтур бац ша. И зуламхо галвели, оцу шен галвалар чохь чӀагӀвина, чӀагӀвина, и жоьжахати чу кхаччалц. Галвоккхур ву ша, цунна лиънарг зулам долу де, зуламан чу воьлла де. АллахӀ цхьа а тӀетеӀош вац зуламан, стаг ша деш ду и зулам. АллахӀ ша вац ма боху цхьанне зулам деш. АллахӀана везаш вац зулам деш верг. Дала и билгал ма дина, хӀун аьлла Дала: والله لا يحب الظالمين. Сурат Али Ӏимран чохь боху Дала, ша и зуламхой безаш вац-кх боху. Лераме бусулба стаг, хьажа, ахь зулам дичи, АллахӀ хьо шена ца веза аьлчи, мила ву цул тӀаьхьа хьо сийлахь вийр верг? АллахӀ хьо сийсазвичи, хьо сийлахь ван да вац. Дерриге АллахӀ карахь хилча, АллахӀана ца везарал ирча, цхьа а хӀума дац. Нийсонна тӀе нисвалар дац зуламхочун, хӀунда Дала Суратул Бакъарат чохь аьлла дера: والله لا يهدي القوم الظالمين. АллахӀ ша нисбийр болуш вац и къам зуламхой мел бу. И къам зулам деш делахь, ша нисбийр болуш вац боху. Уьш муххале а тиларчу буьгур бу, оцу шайн зулам бахьана долуш, ويضل الله الظالمين, зуламхой ша тилабийр бу, уьш дакъаза бохур бу ша аьлла дера. Доккха хир долу Ӏазап ма ду оцу зуламехь. Оцу зулам тӀаьхье вон ма ю, оцу зуламо вайна беш эшам ма бу, даимна адам шен жима ницкъ хьалабаьлча зуламан сиха ма ло, шен куьг долчу меттехь и зулам дакъош дукха ду, оцу зуламашкара Дала чӀир оьцуш ма ю, Дала доккха хир долу Ӏазап лур ду ша аьлла, и зулам лелош болчарна. وأعتدنا للظالمين عذابا أليما ма боху Дала Суратул Фуркъан чохь. Ша зуламхошна доккха хир долу лазаме Ӏазап кечдина Ӏаш ву ша эхартахь. Царна доккха хир долу Ӏазап дийр ду ша оцу зуламхошна, оцу эхартахь. Юха а Дала Суратул Исраъ чохь ма аьлла: «ولا يزيد الظالمين إلا خسارا». Зуламхой сов болуш бац дакъазаллехь бай. И дакъазалла кхин а сов ялар бай, царна хуьлуш кхин пайда бац. Зуламхой АллахӀана бевзаш бу, цара деш долу зулам гуш ду АллахӀана. Дала Суратул Бакъарат чохь аьлларг дера: «والله عليم بالظالمين». АллахӀ Ша хууш ву-кх зуламхоша лелош дерг аьлла. Оцу зуламхошна тӀехӀотта стаг вац, оцу зуламхошна гӀо дийр долуш стаг вац, церан дуьнен чохь и зулам дӀадодарх АллахӀ царна тӀехӀоьттина вац, и зулам церан дахдаларх АллахӀ уьш дӀалоьцур боцуш Ӏаш ма вац, Дала хан елла, амма вицвелла Ӏаш вац иза. «وما للظالمين من أنصار», ма аьлла Дала, оцу зуламхошна гӀо дан да ма вац. АллахӀ Дала дӀалоьцур бу, АллахӀ Дала массо а хӀума гуш, хьесап деш Ӏаш ву АллахӀ Дела Ӏазза ва Жалла. АллахӀ гӀофал вац зуламхоша деш долчух. ХӀунда аьлча Сурату ИбрахӀим чохь Дала хӀун аьлла: «ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون». Шуна ма моттийла, хьуна моттане ма моттийла, боху Дала, Ша гӀофал ву, Ша гуш Ӏаш вац ма моттийла.